Tohi Palōvepi, 31 ʻo e vahe, 10 e veesi ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku talanoa kakato ʻa e toenga ko ia, ʻi he meʻa ʻoku ui ʻo fakahingoa ʻi he Tohi Tapu faka-Tonga ko e fefine fita, ko e faʻē fita, ko e uaifi fita. Ko hai te ne maʻu? He ko hono mahuʻinga ʻoku hulu ʻānoa ʻi he maka kula koloa. How hard it is to find a capable wife. She is worth far more than jewels. And of course, that is true. We do not have the words to express how is the value of such a woman, a capable wife. Ko hono mahuʻinga ʻoku laka ʻi he maka kula koloa. Ko e maka kula koloa, ko e faʻahinga siuē, ko e faʻahinga taiamoni, tokua ko hono lanu ʻoku kulokula. ʻOku hangē ko e pahapaha ʻi he fofonga ʻo e tangata pe ko e fefine. Ko e maka kula koloa ia. ʻI he lea faka-Pilitānia he Tohi Tapu fakapālangi, ʻoku vete ʻa e kau fakatotolo Tohi Tapu ko e lea ko e ruddy, ruddy. Ko e ruddy, ko e faʻahinga kulokula ia. Pea tokua ʻoku tala mai, ko e fofonga ʻo e tamasiʻi ko eni ko Tēvita ʻi heʻene kei tauhi sipi, ko e fofonga ia, ko e lanu ia ʻo hono fofonga. Ruddy. Pea ko e maka kula koloa ko ia, ʻoku ʻikai fakatatau ia ki he mahuʻinga ʻo e capable wife. ʻA e uaifi fita. ʻOku ou tui pē ʻoku loto taha ʻa e fale ni kiate kitautolu kātoa, naʻa mo kitautolu e kau sola mamaʻo mai, ʻoku tau tui ki he moʻoni ʻa e mahuʻinga ʻo siʻi fefine. Naʻa mau fakataha mo Mele mo Pātali ʻi he Kolisi ko Tupou Toloa, ngaahi taʻu. Tau ʻilo ai ʻa e fefine. Fefine angalelei, fefine fakatōkilalo. Ka naʻa ku ʻilo hono tupuʻanga. Naʻe mahino kiate au ʻa e kakai naʻe haʻu mei ai. Naʻe ʻikai puli. Ka naʻe fai ʻe Mele ʻa e meʻa naʻa ku sio tonu ʻoku matatuʻa. Pea ʻoku ʻikai ke u ofo ʻi he fakalāngilangi kuo fai. Pea ʻoku ou tui ki he lau ʻa e folofola ko eni. Ko e uaifi fita, ko hai ʻoku ne ala maʻu? It's not easy to have such a woman. Not easy at all. ʻIkai ke toe ha ngāue heʻene fai. ʻOku ne fakakaukau ki ha konga vao ʻo fakatau ia. Pea ʻoku ne tō ai ha ngoue vaine. ʻOku ne sivi tā kuo fua lelei ʻene fakatau, talu ai ʻoku ʻikai mate ʻene maama ʻi he pō. Ala ʻe hono nima ko ē ki he tuʻunga amo. Puke ʻe hono louhiʻi ko ē ʻa e mīsini filofilo. She's working all day, all night, without rest, for the sake of his family, of her family. ʻEke mai e tohi, ko hai te ne maʻu? ʻEtau nofo ko eni, kakai ko eni, efiafi ko eni, ko e kakai fakamali kitautolu. Pea ʻoku tau ʻofa, pea ʻoku tau fakaʻapaʻapaʻi ʻa hotau ngaahi uaifi. Of course, they are capable wives. All of them. Pea ko honau mahuʻinga ʻoku tatau mo e maka kula koloa. ʻA e siueli moʻonia. taiamoni ʻoku fuhifuhi ʻa hono koloa pea mo hono mahuʻinga. ʻOku fakatatau ia ki ha fefine, ko e uaifi tōnunga. Talamai ko ʻene fānau, nau fakafetaʻi pea nau fakamālō, ke fakahoungaʻi e meʻa ʻoku nau sio ki ai he ʻaho mo e pō. Heʻene tōʻonga ʻi he loto fāmili, maʻa e lelei ʻa e fāmili. Talamai, ko e nima pē ko ia ʻoku ne hūmaki atu ʻa ʻene ʻofa ki he kau masiva. She's doing the same thing to anyone, even the poor people, even the commoners of the community. She's doing everything for the sake of everybody. Ko e matamata lelei, ko e meʻa ʻe ʻikai ala falala ki ai. Pea ko e hoihoifua, ko e meʻa hāmalofia. Many women are good wives, of course. But you are the best of all. Charm is deceptive, and beauty disappears. But a woman who honors the Lord should be praised. Give her credit for all she does. She deserves the respect of everyone. ʻOku ou tui au, ko e koloa ko eni, ko e koloa naʻe foaki ki he fefine. Lahi ange hoʻomou ʻilo, tautefito ki he fānau, pea mo e makapuna, pea tautefito ki he siasi ni, ʻa ē naʻa mou fakataha ai mo Taniela mo Mele. Ka ʻoku ou tui ko e koloa. Talamai ko e matamata lelei ko e meʻa ʻoku taʻefalalaʻanga. Ko e hoihoifua ko e meʻa ʻoku mole. Ka ko e fefine ʻoku fakaʻapaʻapa kia Sihova, fefine ia ʻoku lau. Fefine ia ke ʻoange hano pale ʻi he meʻa naʻa ne fai. ʻIo. How hard it is to find a capable wife. Amen. Ko e ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. Hiva tuku 544 ʻo e himi. Ko e himi ko eni ʻoku lea mai ai ʻa Mele kiate kitautolu. ʻOku ou ʻilo ʻa hoku Huhuʻi, ne fua ʻeku hia he funga ʻakau. ʻO ui ke u ʻalu ʻo maʻu ʻa e moʻui, pea fakafetaʻi naʻa ku ʻalu ʻo maʻu. Kae fēfē ʻa koe, ʻa koe ʻAlā? fakamaʻu ʻa e ʻofa naʻe ʻi siʻo kaunanga. Fakahū pea mo e fāmili kotoa ʻo e Siasi Tapu, ʻio, mautolu kotoa pē pea ʻoua naʻa hili, kae fai atu pē ke taʻengata. ʻĒmeni. Tapu pea mo e ʻOtua. Tama, fale tapu. Tapu ki he faʻē ka ko e tuʻi ʻo Kepa. Tapu ki he paʻu. Tama e faifekau e potungāue. Tokoua e fakamālō koe. Mau atu ʻa e fakamālō ʻa e uitou kae ʻumaʻā e fānau. Kiate koe faifekau mālōlō, ʻoku ke fakakakato ʻa e failotu ʻa e fāmili ʻo e efiafi ko eni. Pea moʻoni pē ʻa e fale Saame, ka ke maʻu ha lea feʻunga ke fakahoungaʻi atu ʻa e anga fakatōkilalo ʻoku ke fai ʻi he ʻaho ko eni, ka ke fakakakato ai ʻa e lotu fāmili ʻo e fāmili he efiafi ko eni. Pea mau lau ko e koloa, ʻa e koloa ʻoku ke fakakoloaʻi ʻaki ʻa e fāmili he efiafi ni. Pea ko e koloa pē ia naʻe fakakoloa ʻaki ʻa e faʻē ko eni, ʻi he hala fononga naʻa ne foua ʻa e moʻui fakasevāniti. Pea moʻoni pē e tala ʻo e efiafi ni, he ko e sīpinga moʻui ia ha fefine ʻoku ʻapasia ʻOtua. Fakamālō atu ʻa e maʻu koloa ʻo e ʻaho ko eni, ka mau ʻosi ʻoku fiefia e fāmili. Ke hoko e koloa ko eni ke tuku fakaholo ʻi he moʻui ʻa e fāmili. He ko e koloa eni ke nau feinga hake pē. Ko ia, faifekau mālōlō, fakafofonga ʻa e fakamālō tuʻa. Ko e tokonaki fakalaumālie ʻo fai ʻaki hono fakakoloa ʻa e fāmili. Ka mau ʻosi ʻoku mau fiefia. Loʻimata naʻe tō ko ʻene holoholoʻi ʻaki ʻa e folofola moʻui.